Í þessum mánuði eru leiðnir 6 áratugir frá því bændurnir á Mástöðum og Hjaltastöðum í Skíðadal fórust í snjóflóðum. 3 árum áður lést fólk í snjóflóði sem féll á bæinn Auðnir í Svarfaðardal. Minningaratöfn var haldin í Dalvíkurkirkju helgina, 150 manns sóttu athöfnina og íbúar á Dalbæ, heimili aldraðara á Dalvík, fylgdust með á sjónvarpsskjá í setustofunni sinni. Atli Rúnar Halldórsson hefur rætt við fjölda manns snjóflóðin og afleiðingar þeirra. Hversu margir fórust í þessum flóðum? Samtals 4. 2 á Auðnum 1953 og svo 2 í Skíðadal í hvori sínu flóðinu. Snjóflóði á Auðnum sérstaklega það var gríðarlega stórt. Það var 200-300 metra breitt og sópaði bænum, hann jafnaði hann algjörlega við jörðu. Það stóð ekki steinni við steini þarna. Það brotnaði allt, dóu náttúrulega 2 björguðust. Hússtýrin meir og minna drápust og þetta var einhver svakalegasta aðkoma sem að ef hún var svo slæma menn geta ekki líst henni ennþanda í dag almennlega. Bara algjör eyðilegging. Algjörlega, það var allt í rúst. Kraftur snjóflóða er gríðalegur. Já, þarna sá maður það nú kannski þegar þau þurfa ekki að vera svona svakalega stótt til þess að valda mikill eyðilegging og manntjón miklu minni. En þarna var mannbjörg sem betur þér líka. Já, það björguðust eftir marga klukkutíma, sérstaklega önnur húsrejan og snjóleg og önnum, hún bjargaðist eftir marga klukkutíma. Hún var öll blá af Mari, en hún lifið þetta af á einhvern yfirnáttúrulegan hátt. Þessir hörmulegu atburðir, þeir urðu með skömmu millibili, getur við sagt. Þetta gerðist á hálfu þriðji ári. Þetta er sérst 55 og 53, þannig að það sem að áhrifin að þessu urðu miklu meiri vegna þess að þetta gerist aftur og aftur á örf skömmum tíma og þetta er nú ekki stórt byggðarlag, Svarfaðardalur og Skíðadalur. Í Skíðadal voru held ég 8 bæir í byggð og það fóru 2 bændur, annað 30 og hinn 33 ára á 5 vikum. Þú hefur verið að skrifa þetta og ræða við fólk sem að mann eftir þessu. Já, ég sökti mér nú ofan í þetta bara af áhuga 2013 og hef skrifað öll þessi slys og talað við fjöldahólks þetta og hef svona kynst í hvað þetta hefur haft mikil áhrif þá og hefur enn. Því að mjög margir sem ég talaði við hafði aldrei talað við einhvern einasta mannið þetta fyrir við mig og hérna það var mikið grátu, þetta var mjög erfitt og ég var í... Ég get sagt þér það að í suma þá hélt ég að ég verið orðin ruglaður einu venjulegir og það gekk það langt að ég hafi sambandi Þórhall miðil og fekk hann heim til mín og hann sem sagt hlustaði á mig hvað var að gera stór hjálpaði mér að skilja af hverju ég væri svona eins og ég var orðin og ég vann úr þessu með honum. Ég hafði eins og tegurur, einu var svo að ég nú ekki andlega sinna og það var einhverju hinum megin hérna sem að kæri þessu ekki dum að ég var að gruti þessu. Hann sem sagt lísti þessu þannig að ég væri svo að vera leikhúsi og horfiði á eitthvað leikverk á sviðinu og ég var alltaf inn komin inn á sviðið, upp í sviðið og farin að taka þátt í atburðarásinu þar. Ég var að halda mig út í sal og hann skýrði þetta þannig og hjálpaði mér, ég ætla nú ekki að fara út í það hvað hann gerði eða hvernig við gerðum þetta en hérna hann hjálpaði mér að átta mig á hlutunum. Síðan hringdi hann í mig hálfum mánuði seinna, hann er með betri sambönd fyrir handan en ég. Og þá var hann klárlega komið skilaboðum að ég ætti bara að kýla út og halda áfram og það gerði ég. En það eru margir sem að muna glöggt eftir þessu og eru þá komið á svona efri ár. Já, ég hefði gert að vilja tala við fleiri sem eru því miður farnir þetta sem muna þetta. En það eru samt margir sem að tóku þátt í björgun og leit og muna svona ýmislegt í kringum þetta. Þannig að, og svo náttúrulega aðal heimildi mína er náttúrulega börn þessara manna sem fórust og ég er búin að tala við þau öll sem eru á lífi mörg þeirra og ég geng náttúrulega inn á sársaukasvæði þeirra í raun og veru. Þetta er óvenjulegt verkefni því leita ég eiginlega vinn það innanfrá. Ég fer í gegnum þau og ég er sem sagt þau lýsa hugsunum sínum og upplifunum og ég sem því að skrifa út frá því og það er náttúrulega það sem hefur mest áhrif á mig er hvað rosalega hérna, þetta var erfitt og mikið högg fyrir krakkan og þau eruðu að vinna úr sínum sorgum sjálf, fengu engan stuðning, voru bara látin afskiptalaus með allt saman eins og ég held að ég hafi bara verið í svona
aðstæður. En burðast með þetta allæfi? Já. Sum þeirra höfðu ekki talað þetta fyrir núna. Ekki einu svona kannski sín á milli heldur í sískinni. En þetta hefur kvílt og mun kvíla á sumu þeirra til æviloka. Mjög þungt. Ef þú hefðir tekið þessi viðtöl fyrir 10 árum, hefðu þá orðið öðruvísi heldur þið? Ég held að það hefði gefur hægt að gera þetta fyrir 10 árum. Það þurfti allt hefur sem tíma og ég held að tíminn hafi verið 60 ár núna plus. Ég held að það hefði ekki verið mögulegt fyrir 10 árum, kannski ekki eins og fyrir 5. Það er eitthvað sem gerist að allt í einu erum enn tilbúni til þess að tala. Og líka þeir sem við eldumst frekar en hitt og menn sjá fyrir sér að hérna, það kannski tæki verið núna að losa aðeins og hérna, þetta hjálpar einhverjum, ég geti fullist það. Það stundum sagt að tíminn læknir öll sár, er það rétt? Það rangt, það alrangt. Tíminn læknir ekki öll sár. Það þetta lifa með sársaukanum, það kemur svona hrúður á sárin, en þau eru þannig. Og svo líka tala að það fenni í spórin. Já, það fennir í spórin. Sko, menn lifa með þessum minningum, en þær eru ofboðslega sterkar. Og hérna, þegar fólk segir mér þess að Gunnar í dæli sem að nýjórun 100 ára og tók þátt í björgun á tveimurstöðum, hann misti vini sín á tveimurbæjum, nálast þér. Hann sagðist hafa hugsað þetta á hverjum einasta degi síðan að þetta gerist, eitthvað. Þetta hefur gríðarlega áhrif á hann og hann hefur ekki talað þetta fyrir nú. En þið eruð núna að minnast þessara voða atburða? Já, við gerum það. Ég ræddi það við afkomendur í vor eða sumar, hvort að við ættum að fara efna til minningastundar á Dalvík. Sumir voru til í að strax og aðrir þetta að hugsa sum, en hérna, við ákvæðum síðan að gera það og hérna, ég held að enginn sjáu eftir því sem að gekk í gegnum það núna, þetta skipti verulegu máli.